Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсны жәлар рпоет Рушьби Смыр 75 шықәса ихыҵра аҳаҭыр азы Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥган ахәылԥаз. Афотосахьа иԥсабаратәым ахшыҩала ишыҟаҵоу шԥеилкаатәу ҳәа азҵаарақәа ирызкын «Россия сегодня» абильд-редактор Анна Маркелова имҩаԥылгаз аҟазара икласс. Аԥсны Ахадас иалху Бадра Гәынба Мысра инхо ҳџьынџьуаҩ Иусуф Абаза ҭелла иҽимеидеит. Уи аԥхьа Иусуф Абаза асоциалтә ҳақәа рыла Бадра Гәынба диҳәеит иҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ахынҳәраз дицхраарц. Ҳтәыла анҭыҵ инхо ҳџьынџьуаа гәахәарыла Аԥсны ҳашәзыԥшуп ҳәа иҳәеит Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба Иусуф Абаза ҭелла даниҿцәажәоз. Аԥсны амчратә усбарҭақәа рассоциациа аԥҵоуп. Уи аилазаара иалоуп атәылахьчара аминистрра, аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура, аҳәынҭқаррахьчаратә маҵзура, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра рхаҭарнакцәа. Аиҿкаара хықәкыс иамоуп ашәарҭадаратә мчрақәеи азинхьчаратә усбарҭақәеи рыгәра рго аҟаҵара. Иазгәаҭатәуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан амчратә усбарҭақәа русзуҩцәа аӡәырҩы рыԥсадгьыл рхы шақәырҵаз. Имаҷым Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь зуалԥшьа анагӡараан иҭахазгьы, иҳәеит ауаажәларратә еиҿкаара ахантәаҩы, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ицхырааҩ Баҭал Агрба. Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа ахаҭарнакцәа рхы аладырхәит Урыстәыла атәылахьчара аминистрра аинновациатә ҿиаразы аусбарҭа напхгаҩы Александр Осадчук имҩаԥигаз абрифинг. Уаҟа иалацәажәеит афорум аҽазыҟаҵара, иара мҩаԥысраны иҟоуп нанҳәамзазы. Аԥсны атуризм аминистр инапынҵақәа назыгӡо Ҭемраз Хышба Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Думаҿы имҩаԥысыз «Моя родословная» захьӡу аконкурс аҿы ихы алаирхәеит. Хышба иқәгылараҿы иазгәеиҭеит Аԥсны жәлар аҩбатәи аҭыԥ шааннакыло Асовет Еидгыла афырхацәа ҳәа ахьӡ зыхҵоу рхыԥхьаӡарала. Уи адагьы Хышба иргәалаиршәеит иҷыдоу аоперациа иалагеижьҭеи аӡәырҩы аветеранцәеи ахәыҷқәеи Аԥсны ишрыдыркылахьоу, ацхыраара шырзыҟарҵахьоу. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны атуризм аминистрра апресс-маҵзура. Аԥснытәи ауниверситет аҿы иаатит аихшьаалатә ҭҵаарадырра-практикатә конференциа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны иреиҳау аҵараиурҭа еиуеиԥшым афакультетқәа рхаҭарнакцәа 15-қәа аздырхиеит. Актәи амш азы апленартә еилатәара ааиртит аректор, академик Алеко Гәарамиа. Еиуеиԥшым атемақәа рыла 15-қәа ҟаҵан. Иара убас ишакәугьы иаҳхысыз ашықәсазы иахьыԥхьаӡеит 48 статиа. Ишакәу еиԥш, арҭ рахьтә иреиӷьу аҭҵаамҭақәа рнылоит есышықәсатәи ҳуниверситет арҵара-аҭҵаара знапалаку ҳусуцәа рыҭҵаарадырра усумҭақәа ашықәсазтәи реизга, нас АМУ иаҵанакуа русумҭақәа реизгақәагьы иара убас. Иҳаҩсыз ашықәс азыҳәаны монографиақәа ҭыҵит ԥшьба, арҵага материал иаҵанакуа 39. Ари маҷӡам. 24 шықәса рзы ҳуниверситет аусуцәа рхы рыладырхәит 174 конференциа, аишәагьежьқәа, убас егьырҭ аформақәа рыла имҩаԥысуаз аҭҵаарадырра усхкқәа. 23 шықәса иаҿырԥшны иаҳбозар, усҟан иҟан 158. Урҭ рахьтә, 174 конференциа рахьтә, 73 ирыман жәларбжьаратәи астатус. Ҳуниверситет аҿы имҩаԥган 34 ҭҵаарадырратә усхкы, урҭ рахьтә ааба жәларбжьаратәи иқәын. Ҳастудентцәеи ҳаспирантцәеи рылақәан 23 жәларбжьаратә ҭҵаарадырра усхкқәа, 18 ара имҩаԥысыз. Ари аамҭа иалагӡаны ҳарҭҵааҩцәа, ҳарҵаҩцәа фҩык иранашьан Аман академик ҳәа аҭҵаарадырҩы рыхьӡы, аӡәы алахәыла корреспондент ҳәа. Аԥсны жәлар рпоет Рушьби Смыр 75 шықәса ихыҵра аҳаҭыр азы Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥган ахәылԥаз. Уи иалахәын Рушьби Смыр ибзиан дыздыруаз иҩызцәа, аус ицзухьаз, ипоезиа бзиа избоз иҭынхацәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны жәлар рпоет Рушьби Смыр игәалашәара иазкыз ахәылԥаз еиҿкаан Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациеи ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи иҟарҵаз аԥшьгарала. Зыжәлар рхьаа зхьааз, еиуеиԥшымыз ашықәсқәа рзы Аԥсны азы иуадаҩыз аамҭақәа зныруаз, урҭ рыӡбара зҽазызшәоз Аԥсны жәлар рпоет Рушьби Смыр ихуҳәааша рацәоуп ҳәа азгәарҭон аиԥылараҿы иқәгылоз. Ус баша акгьы ҟалаӡом аԥсҭазаараҿы. Рушьби Смыр дызнысыз амҩа, иԥсҭазаара зегьы зызкыз, ҳажәлари ҳҳәынҭқарреи Иара ибаҩхатәра дуӡӡа, иахьа уажәраанӡагьы инагӡаны ахәшьара змам, ҳәарас иаҭахузеи, иаднаԥхьало рацәаҩуп. Иаҳҭахуп абри аиԥылараҿы иаҳарак Рушьбеи ипоезиа аҳра ауазарц. Рушьбеи Смыр аԥсуа поезиа аиаҵәа еиԥш дазылыԥхеит. Иара иажәеинраалақәа зегьы аԥхьаҩ игәаҵаҿы рышьҭа ааннажьит. Урҭ ашәақәа рылырххьеит жәлар рыгәҭыхаҳәаҩ. Рушьбеи Смыр еиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩцәа ражәа, рыбжьы, рынтонациа иацтәи аамҭахь ииасны акыраамҭа аҽарҭынчуам, иҳәеит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа ахантәаҩы Владимир Занҭариа иқәгылараҿы. Ашәышықәсақәа иргәылыхәхәа иаауа амилаҭтә ҟазшьа апоет иаҟәниҵоит идам-здам ҽаӡәы иԥыхьамшәо ахатә сахьаркыратә ҩышьа ссирк. Апоет иметафореи, иепитетқәеи, иеиҿырԥшрақәеи, иажәеинраалақәа рсемантикатә рыц арԥшӡаразын, ахыркразын заа ирхианы имам, урҭ зегьы еициуеит, рҿиаратә гәацԥыҳәаратә қәыԥсычҳарак иацҿыхоит, иацкаччоит. Аԥсны жәлар рпоет Рушьбеи Смыр игәалашәара иазкыз ахәылԥазаҿы иқәгылоз иазгәарҭоз акы акәын, иара дышпатриотыз, ихатәы бызшәа маанала иширцәажәоз, уи иаҵоу аԥшӡара аарԥшра шилыршоз атәы. Уи данцәырҵ нахыс дшыҷкәынӡазгьы иаразнак деицгәарҭеит. Иреиӷьӡаз иажәеинраалақәа ҿырҳәала ишьҭырԥааит, хәыҷи-дуи ирҵеит, уи иаргьы еиҳа амҵәыжәҩақәа инаҭеит. Ус, ҳлитератураҿы иаразнак еицгәарҭаз, ҳажәларгьы бзиа еицырбаз, ахьхьаҳәа зажәеинраалақәа ҿырҳәала ирҵаз, урҭ насыԥ дуӡӡа змоу поетцәоуп. Иааҳгап ԥыҭҩык рыхьӡқәа: Иуа Коӷониа, Баграт Шьынқәба, Таиф Аџьба, Рушьбеи Смыр. Аԥсны жәлар рпоет Рушьбеи Смыр аԥсабара аҟынтәи абаҩхатәра бзиаӡа злаз поетын. Иара аԥсабара дазааигәан, уи иныруан, анаҩс апоезиахь ииаигон. Еиҵагылоу абиԥарақәа уи иҟазара аҟынтәи иалыркааша рацәоуп ҳәа азгәарҭон иқәгылоз. Аԥсуа поезиа гәҭылсра, аԥсабара абжьыцқьа зхаз, агәашьҭыбжь зцыз, иара аԥсабара ахаҭа иеиԥшыз. Рушьбеи Анцәа убриаҟара агәамч ииҭеит, ижәеинраалақәа иаауртлакгьы иузыԥхьалакгьы, иаразнак иубоит аенергиа дуӡӡа, иаразнак иубоит агәаҟынтәи иаауа ажәа, уи зегьы Анцәа иримҭозар акәхап. Агәалашәаратә еиԥылара иалахәыз ирылаҳәан Афон Ҿыц ақалақь аҿы ишықәыргылахо Рушьбеи Смыр ибаҟа. Иахьа имҩаԥааҳго аилатәара зызку Рушьбеи Смыр, аԥсуа сахьа ажәа ҳаразкыз, амҵәыжәҩақәа азҭаз, аԥсабареи ауаҩи аԥсуа бызшәа иамоу алшарақәа зегьы аазырԥшыз, аԥҟарца ҳәа згәы иҭаз зҳәоз, абри ихьӡ акамыршәразы ҳәа убасҟак иԥханы ҳрыдыркылт. Ҳара иаҳҭахуп, иҳәеит, Афон Ҿыц апарк аҿы убра иҟазарц ибаҟа ргыланы, ихьӡ ахны ҽыҭк. Даараӡа ҳаигәырӷьеит, избанзар ашкол иҭоу ахәыҷы, ауниверситет иҭоу аҵаҩы, аԥсуа поет, аԥсуа шәҟәыҩҩы сас даама, ԥшәыма дааима, убра апарк убриаҟара аҟынӡа иԥшьоу ҭыԥны иҟоуп, 100-к ашьшьы, шьыжьынак нахәлаанӡа утәаны ажәеинраала уаԥхьозаргьы агәахәа унаҭоит. Аԥсны жәлар рпоет Рушьбеи Смыр игәалашәара иазкыз ахәылԥаз иалахәыз уи гәыблыла дыргәаладыршәон, инарыгӡон иара иажәеинраалақәа. Иара убасгьы идырбан Рушьбеи Смыр ихаҭа дзыԥхьоз ажәеинраала авидеоцыԥҵәаха. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Анеироҳақәа рхархәарала асахьақәа шԥаԥҵатәу, насгьы афотосахьа иԥсабаратәым ахшыҩала ишыҟаҵоу шԥеилкаатәу ҳәа азҵаарақәа ирызкын амедиагәыԥ «Россия сегодня» афотоинформациа адирекциа абильдредактор Анна Маркелова имҩаԥылгаз аҟаза икласс. Лара «Спутник Про» апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны ааԥхьара лыман. Уи иалахәын асахьа аус адызуло аспециалистцәа. Иаԥҵала, аредакциа зула, ишуҭаху иԥсахла, уидеиақәа зегьы аамҭа кьаҿк иалагӡаны асахьақәа рахь ииага. Ас еиԥш иҟоу алшарақәа аԥнаҵоит аҿыцра иацааиуа анеираҳа. Ҷыдала асахьақәа рыҟаҵара иазку агәлаҵақәа русушьа дазааҭгылеит Анна Маркелова. Очевидно, что для иллюстрирования, допустим, новостных материалов, допустим, о военных событиях, нужна именно фотография с места событий, сгенерированное изображение не подойдёт. Но, однако, если представим такую новость, что нам нужно проиллюстрировать материал об изменении цен на какой-либо продукт, сгенерированное изображение, оно подойдёт и даже будет иметь некоторое преимущество перед стоковыми снимками, потому что в сгенерированном изображении не будет представлена какая-то конкретная брендовая продукция. Аҟаза икласс ҩ-хәҭак рыла ишьақәгылан. Актәи аҟны анеираҳақәа рхархәарала асахьа аԥҵареи, уи амассатә информациатә хархәагақәа рҿы аларҵәареи ирызкын. Аҩбатәи ахәҭа иԥсабаратәым ахшыҩала иаԥҵоу асахьақәеи асахьаҵәҟьақәеи реиҩдыраара. Аҟаза икласс аҩ-хәҭакгьы апрактикала ишьақәырӷәӷәан. Для работников СМИ отличать сгенерированные изображения от фотографий в первую очередь это важно для того, чтобы понимать, где фейк, а где реальность. И это очень важный навык, поскольку фейки, они могут разрушить репутацию издания и ввести аудиторию в заблуждение. Также умение отличать сгенерированное изображение от фотографии — это шаг к тому, чтобы создавать качественные изображения. А качественное изображение — это, опять же, привлечение внимания, привлечение аудитории, и это делает материалы более запоминающимися, что в нашей работе, конечно, безусловно, важно. Анна Маркелова «Спутник Про» апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны ааԥхьара лыҭан. Анеираҳақәа аус рыдулара иазку аинформациа аԥсуа журналистцәагьы ирыхәоит ҳәа ҳасаб азуны. Арахь дааиаанӡа Минск дыҟан, имҩаԥылгон алекциа, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿгьы. Абас аимадара ҳабжьоуп, ирымоу аԥышәа ҳара ҳжурналистцәа еимырдоит. Иахьатәи алекциа актуалрас иаҵоу убри ауп, иԥсабаратәым аинтеллект абри еиҳараӡак асахьақәа рыԥҵараҿы даара ахархәара ду уажәы аиуа иалагеит. Избанзар, ишыжәдыруа еиԥш, ателеграм каналқәа, Facebook оума, иара асайт азгьы ахархәара амоуп. Аинстаграм азы еиуеиԥшым ажәабжьқәа анцәырҵуа, иҳамоуп ари аҩыза апроблема, асахьа ҳазыԥшааӡом. Ара шьцылара ус иауп, заглушка уқәдыргылоит. Уи шьҭа иацәхьаҵуа иалагеит, иахьазы афотографиа анумам уи проблемаӡам. Иԥсабаратәым аинтеллект ухы иархәаны, адҵа аҭаны, уара уажәабжь ианаало асахьа минуҭк ала иаԥнаҵоит. Насгьы аҩбатәи ахәҭа, уи аинформациа аус адулара, еиҳараӡак ижәбоит уажәы афеикқәа даараӡа ирацәоуп. Нас абри асахьа анубо, иара уи иԥсабаратәым аинтеллект иаԥнаҵоу, мамзар ииашаҵәҟьаны аӡәы иҭиху, еилукааратәы абри аҩыза аинструментқәа ларгьы нас илымоу аԥышәа ала ҳара иҳалҳәон. Аҿыцрақәа ҳадызгало, аус зырмариоу атехнологиақәа рыла иаԥҵоу аалыҵ еиҳа-еиҳа ахархәара иуа иалагеит ҳаԥсҭазаараҿы. Урҭ амассатә информациа ахархәагақәа рҿы аус зуа иреиҩрыжьша акы акәым. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа телехәаԥшра арежиссиор, аоператор Амиран Гамгиа иԥсы ҭаны ари адунеи дықәызҭгьы, хәажәкырамза 25 рзы 75 шықәса ихыҵуан. Арежиссиор инапы ианыз аиҿкааратә усқәа инарҷыданы авторс дрыман еиуеиԥшым апроектқәа. Ажурналист Даур Инаԥшьба аибашьра иазкны иҟаиҵоз анҵамҭақәа ицҟаиҵон. Амиран инапы иҵихит ателеновеллақәа. Аҟәеи Аҟәа араиони рыхәҭак хәажәкырамза 26 рзы ӡыда иаанхоит. Аӡымҩангага аиҭашьақәыргылара инамадан. Абри атәы аанацҳауеит аунитартә наплакы «Аӡыршьҭра». Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ахаша хәажәкырамза 26 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ахақәа леиӡом, уахынла 3-8, ҽынла 13-18 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.